nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro o yan ka na KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 5:02 an hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na hapon sa pangaran kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez Digdipo sa mga bareta ngunyan para sa aga sa DCGB. GB Garantisadong Bareta. Enot sa dispatchos kan Bareta sa lado lokal. Nasa linya ang samuyang chief reporter si Chief Jimmy Pading Jim. Marhay na hapon. Please go ahead. Dahil pananggad naging leksyon sa mga tricycle drivers ang nangyari kan mga nagtalikod na aldaw sa highway sa Pulangi kung sa'y nag-viral kan ang tricycle nagparataho-tahaw sa tinampo, sinalpok nin kasabatan na truck, tuminaririk nin haros tulong bisis bilang resulta, nagkawaragasan mga lunad sa tahaw kan tinampo, may nagadan, asin mga nairido. Basado kay 3rd District LTO Head Gerardo Navarez, kuta na magsilbi ng panalmingan iningunyan sa mga tricycle drivers kung saan pag nasa highway, permisa na kuta na sinda sa gilid mag-aaragi sa pagsabing kung talagang hihigpitan bawal ang tricycle sa National Highway. Nangyaring pinagkukonsiderar na lang ini dahilan sa rason na daing si vlog na agihan digdi na eksklusibo sana sa tricycle purposes na tinampo. Sa presenting sitwasyon kuta na ang tricycle pwede sana mag-ibong sa highway alagad pag para safe. Sigon sa LTO dapat mantineron sana ang right lane kan tinampo bilang konsiderasyon antang an pagparatahaw-tahaw sa main highway ipigbubugta kan tricycle driver sa peligro an sayang buhay asin ang mga sakay kung saan prohibido susog sa lay ang tricycle sa mga national highway. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Chief Jimmy. Diretso mo na kita sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si kumpadreng Alarmario. Pading Al, maray na hapon, please go ahead na. Naghanap mo niyan ang gobyerno lokal kan Legazpi in ibang lugar. Apera kan bangkirwan na pwedeng tapukan in basura. Sinabi ni Mayor Isiam Ismael na talagang naidipisilan mananggad ang mga garbage truck sa saindang garbage collection dahil harayo ang lugar kan bangkirwan, konsumo sa oras, konsumo sa krudo. Limitado man pati ang mga garbage truck na nagkokolekta sa Legazpi. Kaya plano ining dadagdagan ang garbage truck asin maghahanap mo niyan in ibang lugar na pwedeng urarani lamang sa sentro para makatipid-tipid man sa gastos ang gobyerno lokal. Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadre Al. Diretso kan detalye sa lado lokal. Nasa linya man si Angel Mustasa. Angel, marhay na hapon. Please go ahead man. Mas dakol ng mga Bicolano asin mga pasyenteng hali sa ibang rehiyon ang benepisyohan kan mga pasilidad
na tigakonstruhir sa Laogan Bicol Regional Hospital and Medical Center oras na matapos sa ini. Inian payag ni Dr. Eric Raymond Araburar, Medical Director sa BRHMC matapos na kasubagong udto kan personal na bisitahon asin aramon ni ako Bicol Party List Representative Elizalde Co ang presenting status sa nagpapadagos ng mga proyekto sa Laogan na ospital at ni makakapagtabang sa mga pasyenteng nangangaipo. Sinabi ni Raburar na ang pinaka-highlight ng ospital sa presente iyo ang heart center na kung saan sa presente na kapag kondukta na sindanin 5 open heart surgeries sa kada Bicolanong pasyente kada bulan na may signifikanteng pagtabang sa mga Bicolanong nangangaipo kaini. Sinabi man ni Raburar na napapadagos niyan ang pagpapakonservir kana cancer o kana construction kana 10-story outpatient department, specialist center, medical arts building, ang specialty care and wellness hub, women's health and neonatal care specialty center, ang Bicol newborn screening center, as in ang Down syndrome hub. Sinabi ni Raburar na oras na matapos ini, bako sanaan mga Bicolanong pasyente ang makakapagpakinabang didi, kundi naman ang mga pasyenteng hali sa pagkaraning na rehiyon. Mga dagdag na bareta, Izo Mustaza, DCTV News. Salamat, Angel. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, daing patakot nin tsunami sa Pilipinas kasunod kan makusog na linog na namatean sa Alaska Peninsula kasubagong aga sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Pinagyugyug ning magnitude 7.2 linog ang Alaska Peninsula bandang alas 4:38 nin maagahon oras digdi sa Pilipinas. Sigun pa sa PHIVOLCS, daining destructive tsunami threat base sa presenteng nakalap na mga datos. Piglilinaw man kan PHIVOLCS na para sa information purposes na ang sa indang abiso asin dainin patakot ning tsunami sa Pilipinas hale sa nasabi ng linog. Mientras tanto, ipinag-itaas na kan Department of Social Welfare and Development ang sa indang alerto sa blue status bilang preparasyon sa bagyong Kresing. Partikular na nakatutok sa bagyo ang mga DSWD, Disaster Risk Command Center. Sigun pa sa DSWD, 24 oras nang nakatutok asin nakabantay ang ahensya, tanganing tulos na makaalalay sa mga pangangaipuhan na mga lugar o kay kan mga lugar na maafektaran kan bagyo. Padagos man kan koordinasyon ninda sa man iba-ibang lokal na gobyerno para masiguro ang makaskas nindang maihatod na tabang. Enot nang sinabi kan DSWD na igwasindang halos 3 bilyones de pesos na relief resources na nakahandang gamiton sa mga kalamidades. Dahil sa epekto kan bagyong Kresing, uminabot na sa 122 na pasaheros ang stranded sa mga pantalan sa Eastern Visayas. Partikular na sa Pier kan Maasin, Benit asin Padre Burgos. Sa monitoring man kan Philippine Coast Guard, 60 rolling cargos asin tulong vessels ang apektado asin dai makabiyahe sa mga nasabing pantalan. Afuera digdi, nasa 2 vessels man ang parameters na nakiduong sa ibang pier lalo na tapadagos ang nagiging maraot na kamugtakan kan panahon. Sa ultimong abiso kan Pag-asa, mantinidong makusog ang bagyong Kresing, mantang ang direksyon kaini weste-norte-westeng parte kan kadagatan sa Bicol region. Sa katakod pang bareta, naka-heightened alert na ang 44 mga aeropuerto sa irarom kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP dahil sa magiging epekto kan bagyong Kresing. Sigun kay CAAP Director General Raul Del Rosario, sinugo na niya ang mga airport managers na ihandaan sa indang airport emergency plans, partikular na ang mga aeropuerto na nasa Ciudad kang Naga, Ciudad del Legazpi, Virac,
asin Masbate sa rehiyon kan Bicol na mayor na apektado kan maraot na panahon. Makikipag-coordinate naman ang ahensya sa mga lokal na disaster risk reduction and management offices tanganing masiguro ang kaligtasan kan mga pasaheros asin kahandaan sa nasabing bagyo. Siniguro naman kan kaap na fully operational ang mga aeroporto sa Bicol sa ibong kan kanseladong flight na DG-6171 asin flight DG-6172 na biyaheng Clark sa Masbate vice versa. Enot ng pinag-abisuhan ang mga apektadong pasaheros na makipag-koordinar sa indang airline companies tanganing ma-refund o ma-rebook an sa indang flight. Mientras tanto sa iba pang bareta, sobra sa 16,000 na mga tauhan kan pulisya ang iwawagas sa ikapat na State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 28 sigun sa National Capital Region Police Office o NCRPO. Ang bagay na ini ang tinaawanin doon ni NCRPO Chief Police Major General Anthony Berin. Sinabi ni Aberin na nagkukoordinar na sinda sa mga lokal na gobyerno asin mga grupong makondukta ning hiro protesta tanganing mamantinir ang kaligtasan kan publiko asin ang seguridad sa palibot kan batasan complex. Dadagdagan man ang mga tauhan kan man iba-ibang unit kan Philippine National Police, Puersas Armadas, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard asin Metropolitan Manila Development Authority o MMDA para sa bulos kan trafiko. Mientras tanto, kumpiyansa si Department of Interior and Local Government Secretary Junvic Remulla na madali nang matawan ng linaw ang kaso kan mga nawawarang parabulang matapos na nagkapirang tulang ang nakuha sa Danau kan Taal na pinagtutubudan na tulang nin tawo. Sinabi ni Remulla, kung mapatunayan na hali talaga sa tao ang nasabing mga klaberas, mapatunay ini sa mga sinabi ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy sa iyang mga sinumpa na pahayag. Dagdag pa ni Remulla, kapot na ninda asin kan iba pang katuwang na ahensya ibang mga ebidensyas na masuporta sa kaso, siring nasana kan mga videos kan mismong pagdukot. Letrato asin forced confessions na mapatunay sa pigasabi ni Remulla na grand konspirasi. Nagsayo mang magtaunin komento si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla may kinaaraman sa naging reaksyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa isyu kan mga nawawarang parabulang. Sinabi ni Remulla na no comment siya sa pahayag ni Duterte na preposterous o kalokohan ang pagkakaimbelto sa drug war kan kaso kan mga sabungeros. Sa ngunyan, base sa mga ipinahayag ni Justice Secretary Remulla, nahilinganin koneksyon ang isyu kan isabong sa nangyaring war on drugs. Mabueltan detalyes kan mga bareta, pakalis kan nagkaperang pagirumdom. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diretso kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Inako na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagdimitir sa pwesto ni Energy Regulatory Commission Chairman Mona Lisa Dimalanta. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, mabalik na sa pribadong sektor si Dimalanta matapos ang sayang trabaho sa gobyerno. Nagpapasalamat naman si PBBM sa serbisyo ni Dimalanta sa ahensya. Katakod kay ni nagbugtak naman ang presidente ng kasalida ni Balanta o kay ni Dimalanta sa paagi ni Abogado Francis Saturnino Juan. Si Juan midbid sa iyang advokasya sa environmental laws, climate change as in regulatory frameworks. Napili naman sinda Abogado Amante Liberato as in Abogado Paris Lial bilang bagong ERC commissioners. Epektibo ang pagsalida kan liderato sa ARC sa Agosto 8 kaining taon. Sinangatanan nin kaso kan Departamento kan Edukasyon ang tulong opisyal na invuelto sa korupsyon sa Senior High School o SHS Voucher Program. Ang HSS Voucher Program sarong government subsidy program tanganing para sa mga kwalipikadong estudyante alagad nagbutwa na may mga nagagamit kaini na ibang eskwelahan na questionable ang pagagamit. Kasong falsification of commercial documents as an isinangat kan DepEd sa Caloocan Prosecutor's Office. Ini dahil sa fraudulent billing sa mga senior high school students sa Caloocan City. Enot nang nagbutwa na nasa 115 ghost students ang nakalista bilang benepisyaro kan SHS Voucher Program. Alagad sa pagdangog kan Senado na diskubre ang undocumented beneficiaries na 19,000 na senior high school students. Siniguro naman ni DepEd Secretary Sonny Angara na maninimbag sa lay ang mga invuelto sa maanomilyang paggamit kan voucher program kan gobyerno. Pinanginutan ni Philippine National Police Highway Patrol Group o PNP-HPG Acting Director Police Brigada General William Segun ang kainut-inuting command conference bilang direktor kanasabing unit. Katuyuhan kan pagtiripon na mas pangpakusugon ang mga operasyon, mas makaskas na emergency response asin mas makusog na paninindugan na magpaabot nin marhay na serbisyo sa publiko. Tinawan doon digdi ang direktiba na mas pakusugon pa ang radio proficiency kan mga tauhan sa around kanasabing unit. Sinabi niya na dapat gabos na miyembros kan HPG may aram pag-abot sa paggamit kan mga radio para mas marhay na komunikasyon, koordinasyon asin epektibong implementasyon kan mga operasyon. Pinagkonfirmar kan Korte Suprema na ang mga huwes kan Pasig Regional Trial Court RTC nakakaresibinin online threats na ipigpapadara sa paagi kan email. Siniguro man kan Korte Suprema na may mga lakdang na pangseguridad na ibinugtak para maproteheran ang buhay kan mga ini. Nakatalaan man ang investigasyon sa pagkikipagtabangan sa mga law enforcement authorities. Sinabi pa na pigiseryoso ka ang bagay na ini kan korte nasangunyan nasa makusog na monitoring sa sitwasyon. Idinagdag pa na nakalatag naman ang mga security measures tanganing masiguro ang kaligtasan asin proteksyon kan mga huwes, court personnels, court users asin kan publiko. Nanindogan ang COMELEC na ikukonsiderar na parametras na mababakante o kaya bakante ang mga pwesto sa pagkondusir ng eleksyon sa Bangsamoro dahil sa padagos na kawaran ng linaw may kinaaraman sa mga pwestong parlamentaryo na dating nakatagama para sa sulu.
mantinidong bakante ang 7 pwesto asin dai magkakaigon ng eleksyones para sa mga representantes kan distrito sa Sulu. Dagdag pa kaini ang desisyon kung paano bubugtakan ang mga pwestong ini itataong kwenta na sa ibang ahensya di gobyerno. Saro sa mga dahilan kan pag-uktaba kan Bangsamoro Parliamentary Elections magpuon sa Mayo 12 sagkod pasiring sa Oktubre 13, iyon pagkapaluwas ng desisyon kang Korte Suprema na day kasabay ang probinsya kan Sulu sa BARMM. Kay puhan unang amyendaran kan Bangsamoro Parliament ang Bangsamoro Parliamentary Districts Act of 2024 asin magdesisyon kung ano ang gigibuhon sa 7 pwesto kan Sulu. Ultimong detalyes kan Bareta, ipikukonsidera na importante kan Commission on Elections ang naging desisyon kan Korte Suprema na nagasabing pwede nang magkaigoning poll body kan special election para sa mga bakanting posisyon sa Kongreso alagad may kaipuhan pang linawon sa desisyon. Sigun sa Korte Suprema, pwede nang magkaigoning special elections ang COMELEC maski dai pang resolusyon hali sa Kongreso dahil pwede ning magkausanin pagkakapindyente dahil sa proseso kan mga komite asin nagkapirang beses na pagbasa sa resolusyon. Sinabi naman ni COMELEC Chairman Abogado George Erwin Garcia na pigaako ninda ini dahil nagpapatibay ini sa poll body alagad kay puha na magkaigoning special elections base sa impormasyon na nakapalaman sa news bulletin. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa panginot ni News Director Mar Dela, Jen Matthew Balyaran and Mega Force Patrol. Sa Master Control si Tata Nems Flora. Sa IT si Jerome Nico Martinez kasabay man si Casey Tanay kan CSP Sinabuwa. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon. Mga tugang.